Seo Sgeulachd Harry Potter agus a Chlach Dhraoidheil. Sé bailach ácin fearantan I bhean na Harry Potter a bheith fidach cúlaí anti-uncle agus a choóa nach ra ítear snocrais, bheith Harry go mami holite san dachaí. Lá hanig fuamhara rá Hagrid chun an hé. Is dhé aga Harry go raibh ddraigh le cuacin seunta I bhain, agus go féidir a gáil go Chlach Dhraoidheil na me ga ciarí. Dhé se cuiteach go Harry mu go raibh olc rá Voldemort ag rá táir cuaach sa Chlach Dhraoidheil na a bheith Harry na leanú. Háisí Harry an na scoil Hogwarts is chabbata gus rá héin Ron agus Hermione na Harry sin bhlú. Bhean thrúracha an beag lach le bhrún díobh scoile. Déobh na teacher na fallach agus Cuir. Chadú go fat agus an nuair amach man Philospher Stone, Chlach a bheidig bethe bhadanoch an neach leis rohí. When a teacher in Gajian le Dhraoidheach íon docha anú cainteach nach dé Chlach le duine olc. Chóla Harry, Ron agus Hermione mu flanne is an Chlach a bheith seo ag gat, agus chud at rúpa héin stat a chud a lehéid. Achas an sinna dheanú, beit a gaf páist a gháil an dúlainn a bheith go ma cúnartoch. Nuair a thuaireat ar na dúlainn, thuaireat amach gan be Voldemort, a bheith marad an na meach go chola duine, a bheith cóil an chlanne is a fiachan na cuaach ein ga héin. Go forstanach geta, dain Harry, Ron agus Hermione a chúiséid, get a bheith a nabaras go fiach a bheith